Pak, Tajudin kemana, Pak Tajudin? Apa, Bang? Tajudin kemana, Tajudin? Ah, orang mana? Lah, biasa dia di mari ini, Romana lagi ngopi aja. Kagak ada ini. Ada orang, bukan saya doang nih di rumah, dia kan baik. Lah, empok doang di rumah lagi aprak kiprik aja. Gua naik ke kubah baik ini. Lah, udah ilah. selesai. Oh, kalau selesai dari tadi. Lah ya kuat ini, masya Allah. Lah, ya. Allah. Lah, cucu udah kemana tadi cucu itu? Ya, cucu mau jalan-jalan, katanya kemana? Tahu mau begitu. Oh, dia jalan-jalan sama emaknya kali, sama bapaknya. Udah gitu mau mandi kata gua sore. Iya. Lah, Gerah. Lakuan. Lah, mana orang mau bebenah sore-sore ya? Ya, iya, Iya. aja katanya nggak sebebenah ya, Bang. Lakuan dah, kita kudu Ngomong, bebenah. Ngomong lu ngomong lagi. Iya, lagi ngomong aja Romana ya. Lah ya kuat dah. Lakuan kerjaan kudu dibenahin apa kalau di rumah. Bang, kita mah ya kalau Iya. sibuk kerjaan, Bang. Iya, namanya sore emang kudu bebenah Ya, ya. pagi sibuk, sore sibuk. Apa kapan bener? Lah iya, ditemprongin cucu. Seh deh. Lah kagak. Orang aja digaji ya. Lah iya, orang-orang abongan digaji. Lah iya, kita mah ya ini. Lah, iyalah. Sebagi nyangkut aja dari bocah. Lah sebaginya aja dari bocah. Iya. Iya. Oke, Bang. Sudah Iya. bikin ya, Bang. Iya, rumahnya alhamdulillah dah namanya. Udah, namanya Iya. nggak ada ngasih ya, Bang. Ah, Kita terima berapa, Be? Iya, Dibagi ya. namanya dibagi sama anak kita Iya, ya. alhamdulillah cuma emang ya segitu ya, Ah, Bang. kita buat beli beras kayak beli apaan kayak Iya, rumah-rumahnya. alhamdulillah, Bang. Ya, ah. Kan beli beras, beli ini, beli itu ya. Iya, emang kita kudu syukurin dah gitu Iya, mana. Alhamdulillah aja dah, Bang. Dah, Iya. jangan dah. Penting Ah, ah. makan ya. Lah iya, zaman sekarang penting mah sehat dah. Ganda makan hati-hati kali, rezekinya mah ya. Lah iya Tapi kakak. kita sehat ya, Nah, Bang. penting sehat dulu dah. Kalau urusan badan mah nomor 17 Ya, dah. itu mah nanti dong, Iya. Bang, ya. Yang penting perut Uan. Bang, dulu ya. Penting perut dulu kita isi dah. Iya. Lah Kita iya. kalau beli teli kita nggak sehat ya, Bang. Lah kuan apaan kalau kata orang sono mah dah. Kita beli teli dulu. Lah Biar kuan. sehat. Biar sehat ya. Ayo deh. Udah kok bebenah lagi dah sono dah. Makasih ya, Bang ya. Iya. Saya udah tengokin ini, Bang. Iya, saya lagi nyari Tajudin ini. Lah kemana satu lagi? Tahu, biasa di mari Tajudin ngopi. Nah, Tajudin lagi jalan-jalan kali sama Au dah. Tajudin. Saya merah dulu dan nih. Lah iya udah dah sono dah. Ya, au, pak, pak, pak.